Selama di dalam kawin perak, kasih bebungo bambilan sayang dan tidak kau juangan. Badan dan sadang bulek panuah perhatian alun basudui, sumange bisa ditembakkan sapilin daya jabatin. Santano bajanjang ketelangi, diguntiang awan kebaju bintang diambil katarawang, nyampang bertampuk bumi nangku, dijinjangnya sawalat tangan dunia baraso punyawa. Disitulah saatnya suami istri bak merpati dua sejoli, merasa saling asih sama mengasih, cinta mekar berbunga-bunga. Masuk ke pintu kawin emas, lah masak ranun bak buah sadang taminyak bak karambia golek lah tibo di nandata. Umua menjalang 60 tuo alun mudo talampau ense jo pasak mulai guyah sumangi beran suagalo darah semakin dingin juo. Gigih guyah mato gurawan dahaga jina tan di rumah. Nyampanginyo jadi pegawai lah MPP masuk pensiun. Tibo di urang nan panggaleh banyaklah sagan dari namuah. Kok baliau orang petani tuga nan tidak cukam lai. Ndak disasap ya. Lah patui kapak kok maja. Sajak mudo mulai memakuak lah banyak kayu di kabuangnya sakali haram keasahan. Kinilah masuk kutikonyo suami istri saling asah. Bergeser kabeh tali batin dari bakasiah kinilah bakawan. Lapeh nandari kawin ameh umua melampau 70, itulah karak-karak umua. Awak gae badan larangki angok sasak udarai abi. Awan di barat merah sago menanti tabuah kabagua singnya lamah memori kabua. Panyingguang pai buati, nyinyialah tibo sendirinya. Ado pulo berubah sipai parangai ba anak-anak. Jo cucu namuah bacaka jo kain indak sendere, didik jo pikun tu namonyo nak. Dimasuk ketika nantun, laki bini sanda ganti-ganti mahasiswa. Siang duang keganti ibu, siangku bagaikan bapak. Itulah maso manula manusia usia lanjut. Gaek bangkeh orang namokan masonya saling mahasiswa. Kesimpulannya nak, ada 3 tahapan proses rumah tangga. Pertama kawin perak, suami istri bagai kekasih. Dan kedua kawin ameh, pasangan keganti kawan. Dan ketiga maso manula baganti aswa mahasiswa. Nyampang kau jadi istri iswa, harus siap jadi kekasih, mencintai jadi cintai, harus itu. Mesti rela menjadi kawan, bakih bayu jo basaru. Dan hendaklah ikhlas sebagai ibu, marawat cuma giloi, sajak nalaya junan batin dari luar lapeh ke dalam. Lakukan itu.